Ni bula vinaka, ni mata vinaka mai ena yakavi ni siga vinaka nikua, na Siga Tabu, na ika-12 ni siga ni vula o Seviteba, 2021. Ka da vakavinavinaka ki vua na noda Kalou bula ena yakavi ni siga vinaka nikua, ni rawa ni da mai veisotaraki ena vatavata ni veitalanoa oqo, na qoli vakamatau. Au kila vei keda na vakatudaliga tiko mai ena bogi ni siga nikua, ka levu na vakavinavinaka ni rawa ni da mai tomana na veitalanoa a mai cava toka ena loma ni rua na macawa sa oti, ka da mai veitalanoa tiko vata kei iratou na wekadatou mai na yasana vakaturaga o Bua. Ena vakanananu rabailevu tiko ga ni da mai veitalanoa ena vakanananu ni qoli vakamatau. Io, ena yakavi nikua, mai noda vulagi tiko ena bogi ni siga nikua ena veitalanoa vakayasana, na yasana vakaturaga o Ra. Ka da vakavinavinaka ni rawa ni ratou mai tiko ratou na mata ni tikina, era sa nanumi me ra mai duavata ena veitalanoa, na vatavata ni veitalanoa ni qoli vakamatau ena bogi nikua, ena vuku ni vakanananu ni noda mai veitalanoataka na veika kece e sa mai yaco tiko ena loma ni noda dui yasana, ena vuku ni kena maroroi tiko na noda iyau bula. Macawa sa oti, tou mai veitalanoa tiko vei iratou na kena vakaperitania, vei iratou na yasana vakaturaga o Bua, da vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni ratou mai talanoa, na mata ni tikina, ni tikina o Kubulau, ratou mai levu sara na ka na mai nodratou cau tiko ena vuku ni veitalanoa ni kena maroroi tiko na nodra iyau bula ena loma ni tikina. Ka mai tiko tale ga kina, matataki tale tiko ga kina na tikina o Vuya, ka da mai rogoca tiko na veitalanoa ni kena maroroi tiko ga na noda iyau bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ia tou vakavinavinaka me vaka au sa vakaraitaka oti, ratou na nodatou vulagi, ratou mai lewena tiko na veitalanoa ena bogi nikua. Ni se bera oya, au kila da via tauca na vakavinavinaka ena vuku ni program oqo, ena veiqai tokoni ni valenivolavola ni Sea Change Pacific, ka vaka kina na Fiji Locally Managed Marine Area Network, se FLMMA, ka nodratou veitokoni tale ga na Locally Managed Marine Area Network International, se LMMA, vaka kina vua na SPC, se na Pacific Community, vaka kina na matanitu o Sweden, na nodratou veitokoni vata kei na European Union ena Pacific European Union Marine Partnership Program, kei na Bloomberg Oceans Initiative. Kila Vibrant Oceans Initiative, sa ratou veitokoni tiko ena yakavi ni bogi ni siga nikua. Ka dua na ka noda vakavinavinaka ena bogi tale ga nikua ki na Conservation International, ena vuku ni nodratou veitokoni ena kena mai rawa kina na veitalanoa ena loma ni yasana vakaturaga o Ra, nodratou veitokoni vakauasivi, ena ratou dau tomana, ka ratou dau mai duavata ena vatavata ni veitalanoa oqo, na qoli vakamatau. Au kila ni sa toso tiko na gauna, nanumi me tou sa na kerei iratou na nodatou vulagi ena bogi ni siga nikua me ratou na vakamacalataki iratou mada vei kedatou, se bera ni da cavuikalawa ki na nodatou veitalanoa ena bogi ni siga nikua. Au kila au na via tekivu vei turaga mataqali Sailasa Bokini, me na vakamacalataki koya, oti au sa na qai kerei Apisai, Apisalome Labalaba, me na qai vakamacalataki koya, oti au sa na qai tarava sara tiko yani o Apisai Bogiva vata kei Amani Dederu. Me ratou na vakamacalataki iratou mada na bogi nikua, ni se bera ni toso na nodatou veitalanoa. Vinaka mada. Au na yacaqu o Sailasa Bokini, au mata ni tikina tiko o Raviravi. Dua na tikina makawa ena loma ni yasana vakaturaga o Ra. Sa me yacova mai edai se ikava ni yabaki ni noqu tara tiko na itutu vakamata ni tikina. Au a turaga ni koro tiko mai ena 12 na yabaki. Au lewena tiko mai na komiti ni yaubula mai na loma ni noqu koro. Vaka tale ga na komiti ni yaubula levu mai na yasana o Ra. Au mai tara tiko na itutu vakamata ni tikina. Au tomana tale tiko ga noqu vakaitavitaki tiko na komiti ni yaubula na loma ni yasana vakaturaga o Ra. Au veiqaravi tale ga vakavoleka vata kei ira na veisoqosoqo na taudaku ni matanitu ni sa vakamatata tiko mai, era duavata tale tiko ga na kena vakarautaki tiko na porokaramu vinaka oqo. Me yacova mai na siga edaidai, au se tomana tiko ga na cakacaka ni lewe ni komiti ni yaubula na loma ni yasana o Ra. Kena levu turaga mataqali. Vinaka vakalevu, au kila, au kerei kemuni mo ni na mute kemuni, au sa na qai kerei Apisalome Labalaba, kerea ni vakamacalataki koya vei keda ena yakavi nikua, bogi nikua. Naka. Ia. Sa bula vinaka mataqali. Na yacaqu ga o Apisalome Labalaba Banuve. Ena koro o Navolau, Nabadua, na tikina o Rakiraki, ena yasana vakaturaga o Ra. Au matanitikina tiko ni tikina makawa o Navolau. Sa rauta qo e 11 na yabaki. Au liuliu tiko ni komiti ni yaubula ni yasana vakaturaga o Ra. Ka au semati au tale tiko ga kei na vica na isoqosoqo. Me vaka ni sa kila tiko na tabana ni FLMMA, kei na Sea Change, era sema vata kece tiko na vuvale qo. Au mani vakamuri ira tu mai vakamalua me yacova tiko mai nikua. Au se tutaka tiko ga na tabana ni yaubula ena noqu cakacaka. Vinaka vakalevu mataqali. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga mataqali. Au kila ni vei keitou vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni veisemati mai na bogi nikua. Ka sa tiko sara na nuinui ni na taucoko na mucoko na noda veitalanoa na bogi nikua. Au na qai sureti Amani, kerea ni vakamacalataki koya, se bera ni na qai sureti mataqali Apisai Bogiva na bogi nikua. Ni sa bula vinaka. Na yacaqu ga Amani Dederu. Au vakaitikotiko mai Nanuku, Lokaivura. Au a kacivi meu iliuliu ni komiti ni yaubula ena 2013. Au taura tiko mai na gauna oqo me yacova mai na yabaki oqo. A via voleka ni walu na yabaki oqo. Vinaka vakalevu mataqali. Naka. Vinaka vakalevu. Mute kemuni ga. O, vinaka. Au sa na sureti turaga mataqali Apisai Bogiva tale ga me na vakamacalataki koya se bera ni tou na qai cava ka lako yani na nodatou veitalanoa na bogi nikua. Naka, vinaka vakalevu, na yadra vinaka turaga mataqali, yadra vinaka taumiri. O yau beka o Apisai Bogiva, me vaka i turaga mataqali Maciu, noqu koro e yaco toka mai Waitui, noqu koro Navitilevu, na tikina o Nalawa, na yasana o Ra. Se bera ni, na siga nikua, au veiqaravi tiko na Conservation International. Kila sa kava na yabaki ni noqu veiqaravi tiko ena CI, ena ruku ni timi ni, ena marine team, se tabana veiqaravi ena qoliqoli. Kila ni se bera ni mai veiqaravi ena CI, au yabaki 10 tu noqu veiqaravi ena tabana ni vakadidike ena Institute of Applied Science. Au dau tokona vakalevu na veiqaravi ni yaubula ena loma ni noqu yasana. Ka me vaka au kauaitaka tu kina me vaka ni gone ga ni yasana o Ra. Ka dau tokoni iratou vakalevu na turaga vata kei na komiti ni yaubula ni yasana. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Naka, vinaka vakalevu turaga mataqali. Au kila vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Da sega ni vulagi vei noqu itokani vakacakacaka o Elimeci Nakeke. Ka na sema tale tiko mai na bogi nikua. Au kila sa matata sara tu vei keda tu o ratou na nodatou vulagi, ratou mai panel tiko na nodatou veitalanoa na bogi nikua. Au kila ni nona vakamacala tiko turaga mataqali Apisai. Ni raica tiko ni o ratou sa mai tiko, o ratou na mata ni veitikina, era tiko na vanua, ra qarava tiko na vanua, ra maroroi tiko na iyau, na yaubula e loma ni vanua. Ka keitou vakanananu ni qoli vakamatau ni veitalanoa ni yasana me kau tale ga mai na veitalanoa o ira era sa kena dau ena kena maroroi, vata kei na kena, ka tiko vei ira na kila sa ra vulica, ena vuku ni kena na vakanananu ni maroroi ni yaubula. Ka da vakavinavinaka kina ni ra mai tomana tiko na veitalanoa oqo, turaga mataqali Apisai Bogiva. Dua e sa kilai levu, rabailevu e Viti na nona veiqaravi ena veiyanuyanu, me vaka sa vakaraitaka tiko o koya mai USP, ka vakauasivi ena veiqaravi vei iratou na Conservation International. Au na vinakata meu na solia na gauna oqo vei noqu itokani vakacakacaka o Elimeci, me na talanoataka mada ga vakalekaleka vei keda, vei ira na noda ra sema tiko mai na bogi nikua. Au kila ni lelevu sara na tiko na kauwai, na veivakatudaliga ena vakarorogo mai na bogi nikua ena yasana vakaturaga o Ra kei na veitikina ena bogi nikua. Me ra kila na cava mada na qoli vakamatau. Lelevu vei keda se sega sara tiko ni matata vei keda, vei keda na bogi nikua. Na cava na qoli vakamatau se na 4FJ Fish Smart Campaign. Au na kerei noqu itokani vakacakacaka, au Meci, me na vakamacala mada ga vakalekaleka se bera ni tou na qai cavukalawa yani na veitalanoa. Me ratou na veitalanoa vei keda o ratou na nodatou vulagi ena bogi nikua. Alumeci. Vinaka. Na campaign qo na 4FJ Fish Smart, se na qoli vakamatau, e a tavoci ena mua ni na yabaki 20, 20, yabaki sa oti. Na vu ni kena sa, ra sa toka na dredre o ira na dau qoli, ena kena sa rui lavo na gauna era lako yani kina me ra lai qoli, ena noda veimatasala, e lai tu ga mai na veika era, e baleta na kena sa toso cake tu ga na keda wiliwili, sa levu tu ga na ka eda gadreva, na veika eda gadreva ni sa veisau tu ga, levu tale ga na iyaragi vovou sa yaco tu mai, ka sa rawarawa kina na kena kau tani mai vakayauyau na ika mai na noda veiqoliqoli. Ia na kena sagai tiko me rawa ni vakalesui tale mai na kena, na qoliqoli, keitou gadreva kina meda na tiko na gagadre meda cakacaka vata ena noda qoli tale ga, meda qoli vakamatau, baleta me na rawa ni levu tu ga na keda na veisiga ni mataka, me rawa tale ga ni bolebole vinaka na noda iyaubula ka vaka kina na noda iqoliqoli. Ia, ia na vuna keitou kerei keda ke rawa ni da gole mai meda veitalanoa, da veiwasei vakayasana, me rawa kina vei keda me da na vuli mai vei na veitalanoa se na veiwasei e vakayacori tiko. E rawa ni lelevu beka e dua tale na yasana, e rawa vei ira me ra vuli mai kina ena veika eda na mai veitalanoataka. Ka vaka tale ga kina vei ira sara mada ga na tiko ena loma ni noda yasana se noda veitikina, me rawa vei ira me ra tovolea tale ga me ra rawa ni qoli vakamatau se ra vakayagataka vakamatau na nodra iqoliqoli. Ia na campaign qo, vei keda na veikorokoro, e kerei tu ga vei keda, kila, meda veitokoni ena veika sa vakayacori tiko na noda veikorokoro, baleta beka na sa tiko na nakinaki ni kena maroroi na noda iyaubula, ke rawa vei keda meda veitokoni kina, ka vaka tale ga kina vei keda na tiko ena veivanua veikoro vavalagi, ke rawa vei keda meda qarauna na noda lai volivoli, qarauna na ika volia mai, meda dau raica. Ke o raica ni ka lalai, kakua ni volia. Baleta o sa tokona tiko na kena kau mai na ika lalai. E gadrevi na ika lalai qo me rawa vei ira me ra na, me ra vakaluveni, me rawa ni levu tu ga na keda na veisiga ni mataka, ka me vutuniyau tiko na noda iqoliqoli. Oya na vuna eda lako mai kina ena vatavata oqo, me rawa vei keda meda mai veitalanoa, meda veitalanoataka na cava meda na cakava me rawa ni da cakacaka vata kina, me rawa ni taucoko se bulabula tiko na noda iqoliqoli ena veigauna mai muri, me baleti ira tale ga na noda kawa era bera tiko mai, e. Se cava eda sa cakava tiko vei keda na tiko na veitalanoa nikua, vei ira na wasea tiko yani, eratou na wasea tiko yani na nodatou yasana e Ra, na veika eratou sa vakayacora tiko. Ka rawa kina vei keimami na vo tale ni veiyasana me keimami na vuli mai kina o keda, e, meda na vuli mai kina ena veika sa vakayacora tiko na yasana o Ra. Vinaka vakalevu Alumeci na vakamacala oya. Kila vei keda na vakatudaliga tiko mai na bogi nikua, ni na raica tiko ni so na gauna ena veidredre tiko beka na veisemati. Kau kerei sara tiko kina ni veivosoti vei iratou na wekadatou mai Ra, ratou sema sara tiko mai Vaileka ena mataka ni, ena bogi ni siga nikua. Ka da kerei tiko nomuni veivosoti kevaka e cacavukavuka tiko na veitalanoa, me na qai ia tiko ga na, au kila na, au na qai taleva tale tiko na taro kevaka tou na, kevaka sega ni so, e matata sara tiko vei keda na mataka ni siga nikua, na bogi nikua, e. Au sa na tekivu na nodatou veitalanoa, au kila tou na tekivu beka mada mai vei o na tikina vakaturaga e Raviravi, Vuravura Turaga Raviravi, vei Sailasa, ena bogi nikua. Kevaka ni rawa ni bau talanoataka mada ga vei keimami na vakarorogo tiko mai. Na kena sa tekivu vakavure vakasama ena loma ni vanua. Ni tiko na gagadre me sa tou tekivu vaqaqa mada na nodatou iqoliqoli. E? E tekivu mada vakacava, sa tekivu, e sega ni tekivu sa raica tiko e dua na ka ni sa vinakata mo ni na vakavinakataka beka dua na ka, kevaka ni da rai lesu tale mada ena vica na yabaki sa oti, au nanuma me sa tekivu dua na ka me sa tekivu ca, me tarova na kena sa tekivu luluqa beka. Sa tekivu laurai na kena sa oti tiko ni sa lala tiko me sa drava na noda veiqoliqoli. Ena vuku ni kena taqomaki na noda qoliqoli ena bogi nikua. Turaga mataqali Sailas. Vinaka vakalevu Mate. Na vakanananu ni kena maroroi na yaubula me vaka na iqoliqoli. Tekivutaki na gauna au se turaga ni koro tiko kina, niu railesuva na 2010. Mai qaravi dua na veivakararamataki ena loma ni tikina. Ena vuku nodra veitauriliga na veisoqosoqo tiko na taudaku ni matanitu, me vaka na FLMMA, ira na veitokoni. Mai qaravi kina dua na veivakararamataki. Taudonu na gauna keitou raica rawa kina ni gauna sara ga e tara tu kina na neitou yaubula se qoliqoli na revurevu. Ni qoli vakasivia kei na iwalewale ni veiqoli eso e qaravi ena loma ni tikina. Sa laurai levu, sa laurai votu. Vakamatata vei keitou na kena sa lutu tiko ga mai na veika e rawati kei na vakaloloma ni qoliqoli na kena ituvaki. Ni oti na veivakararamataki mai qaravi, e curuma na kauwai na vanua. Ra kauwai na turaga ni vanua. E curuma na bose vanua na kena veitalanoataki. Ka vakavotuka sa dua na vanua ni vakatatabu. Sa mani vakacurumi ena bose vanua, ka ra duavata kina na turaga ni vanua. E sa na vakatabui e dua na tiki ni vanua, se dua na iqoliqoli. Toka volekata ga na mata ni koro, nodra na gone turaga na Tui Navatu, e Vitawa. E vakatabui tiko mai na gauna ya me yacova mai na gauna oqo. Ka ra dau mai qaravi kina na vakadidike me dau laurai na veika e rawa se na veika eso e sa rawati, se na iwiliwili ni veika bula, vakauasivi na ika kei na sasalu era tiko ena loma ni vanua vakatabui. Ka dau vakauti lesu mai na kena itukutuku ni vakadidike ki na vanua me kilai kina na kena tubu se na kena lutu. Ka laurai tale ga kina na vua ni vakatatabu. Ka tekivutaki mai na kena vakanananu mai na 2010. Vaka au kaya tiko ni se donu tiko na gauna se turaga ni koro tiko kina. Ka sa duavata kina na vanua. Me vaka ni a curuma mai na bose vanua, sa ra vakadonuya na bose vanua na nodra bose na turaga ni vanua ena loma ni tikina o Rakiraki. Tubu cake mai kina na vakanananu oqori me yacova mai na siga vinaka nikua. Mataqali, se bera ni toso nomuni vakamacala, nomuni kaya tiko ni sa tekivu luluqa, sa drava mai, se sa lailai mai, ni sa kauwai tiko ena vuku ni kena sa sega, sa drava mai na nomuni veiqoliqoli. Kevaka ni rawa ni talanoataka mada, kevaka na cava soti ni raica sa tekivu rai mai, sa tekivu lailai mai. So beka na ka ena loma ni nomuni vanua, ni dou se dou kilai tu na vanua raviravi, ni dou kena baravi, dou qoli veiwasoma kina, dua na ika, se dua na, se na veika kece sa dou kila ni dou kilai tu kina nomuni baravi, dou qoli, sa tekivu lailai mai. Dou ni rawa ni vakaraitaka dua na tikina oya? Na vale mata. Na revurevu ko vakaraitaka toka me baleta na mai na 2010, sa vaka me mai vakaukauwataki tale ga na tabana ni qoliqoli na kena muduki e dua na qoli e dau kilai levu na neitou baravi na kena vakayagataki tiko na dainimate. Ko e vakayagataki tiko na, ko na qoli qo e ko laurai ni vakarusa sara ga vakadua na neitou baravi. Sa vakavuna na neitou gole yani vakayawa me na kena lai qoli mai eso na qoli. Me vaka na qoli era dau qarava na marama. Ko era sa vo dau vakayagataka me ra laki qoliva mai na veika e dodonu ko era dau tagava se qoliva ga na neitou matasawa. Vakavinavinaka kina vakalevu ena vuku ni voleka mai na 2010 kei na kena sa vakaukauwataki mai na lawa ena 2010, sa mai tabutuki sara ga kina ko liu na qoli qo e kilai tani taudua kina na itububarau. Sa dina. Ni oti oya, sa mai laurai sara ga na veisau. Mai na vanua ni vakatatabu sa ra toso mai na vei, e vuqa na gauna na ika kei na veisasalo eso era sa ra gole yani me ra laki tiko ena vanua vakatatabu baleta ni a sega ni yavalati na vanua. Sa ra laki welewele voli kina, sa ra vo veimatasawa na loma ni neitou koro e va, Veitivi. Dua tiko ga na vanua tiko ga kina. Keitou sa vakayagataka kece tiko. Me vaka ni keitou veitiki toka, e dua toka ga na vanua ni mamaroroi. Toka ga mai na matanikoro vei. Vinaka vakalevu turaga mataqali, au kila ni sa lako sara tiko na nodatou veitalanoa. Au se bera ni tou na cavu ka lako yani vaka ni kena sa tekivu laurai na sautu ni nodatou qoliqoli. Au vinakata meu viritaka na taro ya vei Apisol Lamilabalaba. Mataqali, vaka ni mute kemuni mada ga, mata, i Selasa, kevaka e mai o mataqali Apisalome. Me talanoataka mai na leqa e sotava na nona vanua ena vuku ni kena sa ko vakavuna na nodra vinakata me sa yaco e dua na veisau. Turaga mataqali Apisalome. Vinaka mata. Na veika e vakamacalataka tiko na matanitikina o Raviravi. Keitou dua vata kece tiko kina tikina cokovata o Rakiraki. Na veika kece e vakayacori ya, e vakayacora sara ga na tikina. Na nanumi kina na ituvatuva ni sa raici na veika sa vakamacalataka rawa tiko na matanitikina o Raviravi. Na leqa sa mai tara na neitou vanua. Neitou bose vanua ni tikina cokovata. Keirau sa qai mani cakacakataka kina na kena vakatetei, na kena itukutuku, me ra rawa ni vakadewataka vakavinaka na turaga ni koro na bibi ni cakacaka levu ni sa vakarau me caka vakayacori na vakatatabu. Ia na veika e caka mada e liu mataqali, ia e sega ni cakacaka rawarawa. Baleta ni kanakana, sa ra matau vei ira na qoli voleka toka ga e matanikoro. Na mani mai caka na cakacaka ni vakatatabu, sotavi e vica vata na levu sara na vosa, sega ni rawa ni vakamacalataki. Keimami sa cola galugalu ga na matanitikina. Kena sa maroroi na noda iyaubula i waitui. Io, mata, dua na ka ni, no, dua na ka. Me vaka o ni vataroga tiko mai, keitou tautauvata kece tiko na tikina cokovata o Rakiraki. Keitou sa mai vakavinavinaka ni sa qaravi rawa. Sa ra tu na kena komiti nikua, na komiti ni yaubula ni tikina sara ga o Rakiraki. Kena veikorokoro. Sa dua na ka e sega ni galuvaki na kena vakadewataki tiko na kena maroroi na iyaubula ena noda veimatasawa. Koya beka ga na mata na ka e sotavi ena vuku ni dredre e sotavi tiko na neitou iqoliqoli mada ga ena volau naba dua. Na 2010 sa tekivu kina na mai mada. Matai ni koro sa via 11 oqo na yabaki na kena vakatabui tiko. Tabu, tara. Na volau sa mai tabu, e so na gauna dua sara na soqo bibi e tara. Rau na koro e rua mai na tikina na volau, na volau naba rua kei na volau na Korokula. E rau vakatabuya ga o rau na lawa levu. Lawa levu me biu na nodrau matasawa. Io, ka sa ra dei tu kina na yavu ni vakavulewa ni vakatatabu ena loma ni tikina o na volau. Sa yadravi na tikina ya ka sega ni tukuni ga me biu tu, ka yadravi sara tu ga na veika me na kena vakatabui tiko, kena sotavi tiko e so na dredre ena kena mai tabu ena tikina makawa na volau. Io. Au sa tamata dua noqu taro, vinaka vakalevu na nomuni sa talanoataka tiko mai na veika kece sa yaco, au kila na ni talanoataka tiko na dredre ni sotava ena kena vakananumi me sa mai vakaturi dua na tabu, dua na vakanananu ni kena sa tuvatuvakataka yani na dua na tabu, e. Au vinakata meu lesu tale ki na dredre ni sotava. Ni sa tekivu raica me vaka na taro, turaga mataqali Seila sa vakaraitaka tiko o koya na kena vakayagataki na dainamati ena nodratou baravi. Vei kemudou na vanua, kevaka ni talanoataka na cava ni tekivu raica ena nomuni veiqoliqoli, sa tekivu lailai mai ko sa vakavuna na nomuni kauwai. Sa? Kevaka ni talanoataka, e sa laurai beka ni sa lailai dua na ika beka, se sa lailai mai na qari, se sa lailai mai dua na sasalu ni waitui, ni dau taleitaka sara ga kemuni na tiko ena nomuni na baravi qori vei kemudou. Na kena dau vakayagataki, sa tekivu nanumi, sa tiko na kauwai me qai yaco kina na vakatu, na tuvatuvakataki ni dua na tabu. Kevaka ni lesu mada ga ena tikina oya. Vinaka mataqali, na tikina au via vakaraitaka na iyaya ni qoli e vakayagataki, e. Dua na ka qo e veivakarusai sara tiko vakatotolo na lawa. Vei ira na dau biu lawa, ka ra sa vakaroti na mai na bose. Sa kerekere kina me vaka au sa tukuna tiko, e rua na koro au sa cavuta tiko. Au sa lako sara ga vei ira na vakalawa. Au sa kerei ira, au tukuna vei ira na mata ni lawa mada ga e vakadonuya na tabana ni qoliqoli. Kevaka e sega me ra sa kua ni biu lawa, era lako yani cakau. Na ka keitou a cakava taumada ni sa yaco sotavi tiko na ka qo mata. Qo e dua na ka tale ga e vakayagataki tiko vakalevu na duva, e. Vei ira na marama. Sa mai tukuni na bose vakoro. Tukuni vei ira ni ena vakarusa vakadua na iyau. Sa mani. Mute. Mute. E sa mai vakatabui na neitou cakau i wai. Qolivi tiko ga vei ira dau nunu. Oi. Sa qolivi tiko ga vei ira dau nunu. Sa mani tokitaki mai kina na vatatabu me sa kau sara ga mai mata ni koro. Oi. E sara ga daru sa veitalanoa tiko qo. Vinaka sara vakalevu mataqali. Vinaka, vinaka sara vakalevu nomuni gauna. Au na toki na noqu taro ni se bera ni cava na imatai ni nodatou wasewase ni nodatou veitalanoa, au via kauta i turaga mataqali Amani Dederu mai kina nodatou veitalanoa. Turaga mataqali, kevaka ni rawa ni veitalanoataka vei Amani na dredre ni sotava mai na vakatekivu, sa talanoa tiko o ratou na wekadatou mai Raviravi, sa ratou mai talanoa na wekadatou e Naivuvuni, e vosota ni Navolau. Keitou via rogoca vei iratou na nodatou baravi cake yani i Nukuloa ena yakavi ni siga nikua, na bogi nikua. Kevaka ni rawa ni bau talanoataka mada ga na dredre sotavi tiko ena nomuni vanua, ko vakavuna na kauwai ena loma ni vanua ena vuku ni me sa vakanananutaki me yaco e dua na veisau. Turaga mataqali. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Na koro na Nukuloa e tiko na loma ni toba. E sega ni vaka iratou na wekadatou qo i Raviravi se o Navolau, e. Eratou mai Kubulau na veicakau lelevu, e. Qo e tiko sara ga na boto ni toba. E sega na kena cakau. E tiko ga e so na vuna se ni vanua ya era veivatu tiko. E via taura tiko ni 200 sivia tiko na 200 sivia na mita. Na vanua era dau mai matau tiko kina. Io, na loma ni toba qo era dau matau vakalevu kina, era na ika lelevu mai Wasaliu era dau mai cabe sara va na boto ni toba qo. Vakalekaleka sara na vuku ni kena dina na komiti ni yaubula ena 2013. A lako curuma mai na bose vakoro. Kacivi kina na dua na bose ya, na kena iliuliu ni komiti ni yaubula. Au sa qai kaciva na iratou na lako lewe ni komiti, au A cici ratou mai a rua mai na veimataqali. E tolu tiko na mataqali e tiko na loma ni koro mai na Nukuloa. A wili kina era na itabagone kei na dua na kena marama. Na komiti ni yaubula e na Nukuloa. Na gauna keitou sa digitaki kina na 2013, keitou sa mai dabe na imatai ni Siga Tabu ni vale ni cava na yabaki, Tiseba. Tou sa tuvana rawa na neitou tu, tou vakoto qo na kena ulutaga o Natauia. E vanua sautu mai vanua ni osooso. Na neitou yavu tou cakacaka kina. Sa qai mai tuvai na neitou ituvatuva na cava soti me keitou cakava. Wili tiko kina na caqoni kei na nanumi me dua na vanua ni vatatabu. Na vanua ni vatatabu qo mataqali, vanua ga e vakarautaki me mai sususu ga ni ika. Mai sususu ga ni ika. Sa mani keitou sa bose sa ciqomi na vakasama ya. Ia na neitou raica tiko mai na leqa baleta na loma ni toba qo mataqali. E dau cabe na kena ika na loma ni yabaki. Io. Io. Na vilu, na vilu, na salala, na ki, bau kina na tovisi. Na gauna qo, qo na gauna i tovisi qo. Io, qo sa sega ni cabe tiko na tovisi qo. Io. Ka na dredre me laurai keitou raica ka tauvulona na vakanananu ya. Sa mai nanumi me kau cake na vanua, me laurai na vanua me vakatabui, se me ra sususu ga ni ika. Na gauna sa oti kina e Tomoso, sa qai cabe vakalevu. Era veitalanoa vata kei ira na marama rau na tauia. E sa bale ena gauna ya, sa mai bale tiko ga na veiyabayaba. Era ciqoma na vakanananu ya. Ni oti ya sa qai curu na bose vanua ni koro. Na gauna qai cake na bose vakoro, sa tiko rawa mai vei iratou na yatu i liu ya ni vanua. Na vakanananu e tiko vei iratou na komiti ni yaubula, ni kena maroroi e dua na vanua me sususu ni ika. Baleta ni sa vaka me mai yali tiko vakamalua ira ika era cabe tiko na veiyabaki, loma ni yabaki. Koya na vuna e mani buci kina na vakanananu ya. Totoka. Io, e sega ni vaka me ka tudei tu, me vaka. Ia vakavinavinaka vei iratou na CI, ni ratou sa makataka rawa na veivanua eso e tiko kina na vanua tabu. Mai na boto ni toba na Nukuloa, e rua tiko na vanua ni tabu. E dua ena baravi ga na sa ni koro, kei na dua na veitiri. Me vakatabui me maroroi tu kina na qati. Na dredre, kila ga o keda na iTaukei. E so na ka da dau vatura cake vaqo me da lomavata kina. So e vaka e sega ni vakila. Ia na gauna sa mai yaco kina na ka e vakilai na kena maroroi ni qoliqoli ya, veisau na nodra vakanananu, e? Isa. Vinaka sara vakalevu. Io, vinaka sara vakalevu turaga mataqali. Ena nodratou veitalanoa, nodratou talanoa mai na turaga me vakaturaga ena vanua vakaturaga o Naitauia. Tou sa na mai cegu ena imatai ni nodatou wasewase ni veitalanoa ena bogi nikua. Dua na cegu lekaleka, se bera ni na qai tomani tale na ikarua ni wasewase ni nodatou veitalanoa me baleta na qoli vakamatau ena yasana vakaturaga o Ra ena bogi edai. Kakua ni gole tani, ni tiko ga ni oti tale na cegu lekaleka oqo, da na tomana tale tiko na noda veitalanoa ena ikarua ni wasewase. Vinaka. Emeni. Dina taucoko. Ai, e toka dina na italanoa da rogoca. Nona wadu, maqe. E au na yacaqu o Koliaci Vuacati, mai Nadamawale Village, Wailevu East, Cakaudrove, Namacu koro, Lomaiviti. Sa semata vata ga ni na noqu koro, koro ni vasu, au vata ga kina na vanua au sa lai mate kina. Io, au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ga ni lakolako da lako curuma tiko. Na veivanua kece ga ko tiko kina na Kalou. Dua tani na vuli au cakava, qai dua tani na vanua au mai tu kina. Levu beka era dau raica toka na veiqaravi da cakava. So era nanuma de sega tu beka ni vakawati. Oqo sa yabaki tale ga oqo me sa ikatini ni yabaki ni noqu bula vakawati. Sa vakatoka ni solisoli. Ia se vo tale tiko so. Na gauna au sa mai tu kina na tabana ni veiqaravi oqo, au sa qai raica ena yasana vakalasalasa toka. Baleta beka ga ni mai na neitou vanua mai Cakaudrove. Sa matau tu vei keda na veivakamarautaki kei na kena ivosavosa, da kila, e. Keitou veitalanoa tu na bati tanoa. Lako mai o Nimilote, lako mai o Avinisi, na nodra italanoa me baleta na siwa. A mai tamani ika levu, ika levu. Au sa kaya sara yani vei rau na rua. Oi, iko na kai colo. E, o se, a ika cava o kila qori? A Vinisa, o iko veidogola qori. O yau, o yau gone ni wasawasa o yau. Dua na siga au lai cabuka. Au lako tu ga ni lai cabuka. Kauta tu ga ni vaqo, lako ga ni cabuka. Bera ni lai cabuka, lako ga ni viritaka noqu siwa. Bati ni wai ga vaqo. Viritaka na noqu siwa, vesuka toka vaqo vaka i vuniniu qo. Vesu toka i vuniniu na noqu wai ni siwa, au lako cabuka. Au qai lesu mai. Ko na vuniniu ya sa roba toka vaqo na waitivi. Vaka toka qo. Au qai gole yani, au qai lai yavi mai na siwa. Ni yavi mai vaqo na siwa, dua sara na ika lailai vaqo. Ka tuvatuva na nodrau veidredrevaki. Koya qai tiko kina na kauwai, so na gauna rawa ni da dredre toka. Ia na tikina via vakaraitaka tu na italanoa qo. Kila, dina ni dua na vuniniu qai dreta toka na ika lailai ya, via vakaraitaka tiko ni sega ni dodonu me se kaci mai, e. Ko vinaka, ko se vinakata ko me lako i wai. Tiko e so na ka da dau veiwalitaka, e. Ia ko qo, noqu vakamamasu, me da maroroya. Koya ko dua vata kina kei na 4FJ Fish Smart, e. Ena kena sega ni vinakati me vakayagataki na ika lalai. Se na kena vakayagataki, na kena siwati, se na kena volitaki. Vei keda na dau kusikusima, ka vinaka na kusima. Ni lako vata kei na moli na rokete. Io, kevaka sa da raica, kevaka mada ga da lai volivoli, da raica ni ika lalai, kerekere, da kakua ni volia, e. Vei keda na volitaka, na kerekere ga. Kevaka e rawa ni da digitaka na ika vinaka, ika matua vinaka, me volitaki. Vaka tale ga kina vei keda na dauqoli. Kevaka eda nanumi ira o ira na luveda ena veisiga ni mataka, me da nanumi vinaka, me da volitaka na ika dodonu me da na volitaka. Me da maroroya na ka lalai me baleti ira na noda ena veisiga ni mataka. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai, ira na wekada ra vakarorogo tale tiko mai ena bogi nikua ena koro ni wasewase ni veitalanoa kei vata kei iratou na wekadatou mai na yasana vakaturaga o Ra ena bogi nikua ena qoli vakamatawa. Ka da vei keda da sema tiko mai na mata ni wasewase ni nodatou veitalanoa. Ka vinaka, da vakavinavinaka sara vakalevu ni o ratou rawa ni bau wasea na turaga ratou me lewena tiko na nodatou veitalanoa ena bogi nikua. Na veika kece era bolebole tiko vua na nodratou vanua se na dredre era sotava tiko na nodra vanua. Vata kei na kena sa mai vakayagotaki na kena mai dua, me sa ra mai duavata me dua na taba. Kila, da vakavinavinaka vakalevu vei turaga mataqali Sailasa ena matata tiko mai na tikina makawa raviravi ena bogi ni siga nikua. Nona vakadeitaka vei kedatou na bogi nikua na veika kece na dredre ratou sotava mai na 2000, ni qai yaco na 2010, sa tekivu veisau mai ena vuku ni vunau sa yaco tiko, na vuku ni ka sa ra raica ni sa veisau vua na nodra iqoliqoli. Ka da toki mai vei iratou na turaga, na nodatou turaga mataqali mai Navolau, talanoataka tale tiko ga o Apisalome, turaga mataqali Apisalome, na dredre e sotava. E dua na veika kece ga vinaka e dau sotava na dredre. Io, ni tou raica ni sa tekivu, ena vuku ni dredre sotava, sa laurai kina me ra duavata ena vuku ni kena maroroi. Mai talanoa tale tiko ga turaga Amani, turaga mataqali Amani, mai na vanua vakaturaga mai Tauya ena bogi nikua. Ka da vakavinavinaka ni rawa sara ni vaqo na roka ni nodatou veitalanoa na bogi edaidai. Ena bogi nikua, karua ni wasewase, au vinakata meu na liu vei turaga mataqali Apisai, bogi va. Tou sa rogoca tiko mai na veitalanoa na matai ni wasewase ena vuku ni kena sega ni rokovi beka na tabu e tiko. Io, kila, dua na taro dau vakataroga vakaliuliu. E vakalawataki mada na tabu? E cava soti mada e umana na dua na tabu? E rawa ni dua e vesu me baleta na tabu? Ke rawa ni dua mada nomuni vakamacala ena vuku ni nomuni kila vata na nomuni cakacaka ena veiyasai Viti ena vuku ni veiqaravi ena vuku ni tabu ena noda vanua. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Ena vuku ni taro, taro tiko mai mataka nikua. Taumada turaga mataqali, na tabana ni veiqaravi, dau na ka keimami dau saga se keimami dau dikeva vakalevu na kena sagai na ulutaga ni vakatabu, na kena sagai me rau veiraurau na ka da vakayagataka, na ka da maroroya. Se daru ni vakayagataka na vosa na conservation vata kei na production. E dau yavutaki tu na veika ni yavu ni neimami cakacaka na dau ni veiqaravi se koya na lewa ni vanua. Bibi tiko na lewa ni vanua, na nodra vakatulewa. Vanua ga na rawa ni keimami cakacakataki keimami ga kina na dau ni veiqaravi. Io, me vaka na nomu taro ena vuku ni vakatabu. E kila e vica tiko na mataqali tabu. Sa da kila toka. E dua na tabu vakalawa, e dua na tabu vakavanua. Au kila ni au dau meu vakaraitaka ni rau qo rau vakalawa rau tu. Na lawa levu matanitu, na lawa na matanitu. E rawa tiko na tabana ni qoliqoli. Na lawa ni vanua, e dina ni da sega ni dau rokova se da dau vakawalena tu, e tiko tale ga na lawa ni vanua. Era dau vakaraitaka era na qase. Ka toka vata tale ga kena itotogi. Na lawa vakavanua ena vica mada na vanua sa veiqaravi kina. E laurai ni so na gauna ni sa buli na lawa na vanua, era qai lai vakaraitaka vei iratou na tabana ni qoliqoli se vei iratou na tabana ni ovisa. Mera qai laurai se na yasana cava era rawa ni yadrava vata kina se mera rawata vata. O ratou na tabana ni qoliqoli era dau veivuke vakalevu ena nodra vuli o ira na vesu ni qoliqoli. O ira ga mai na veikorokoro, veikorokoro vakaturaga, sa ra digitaki mai mera lai ovisa ni qoliqoli ka mera yadrava na vakatabu se na veika sa lewa vata e dua na vanua. Me maroroi. Au kila ko beka me baleta na vakatabu kei na totogi kei na lawa e tiko, turaga mataqali. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu turaga mataqali Apisai. Au kila vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi nikua ka ra na duavata ena vakamacala nei turaga mataqali. Io, tiko tale na veivakadonui ni sa duavata na vanua ena tabu. Sa levu na vanua da veitalanoa kina. Tamusagani, e veitokoni kina na lotu, na vanua, sa i koya sara ga, turaga mataqali, sa i koya sara ga sa vakadodonu tiko ni noda, ni kena maroroi na lawa, vei keda na tiko na noda veivanua. O kila ni rua na ka eda dau laveta cake, sa i koya. Dua na vanua vata kei na lotu, ka rau veisemati sara vata na veitalanoa. Semata tiko mai o turaga mataqali. O sa na lako sara, o kila tiko vei turaga Sailasa, turaga mataqali Sailasa Bokini, ena noqu matai ni taro ni wavoki ni matai ni wasewase. Au vinakata meu tekivu tale mada vei iratou na Tauya, na koro vakaturaga e Nukuloa, ena bogi nikua. Ena vuku ni kena sa mai dua, sa ni vakamacala vinaka sara mai na matai ni wasewase ni kena sa mai duavata, sa duavata na vanua, sa tiko na vanua me taqomaki, sa tiko na vanua me tabu, na qari, na kena, ni sa raica ni sa veisau na gauna ni sa cabe mai na ika vakayabaki vei kemuni. Kerea ni talanoataka mada na cava soti e lewena na tabu. Vei, vata na kena, na veivakararamataki e yaco e loma ni vanua me rawa ni ra muria na lewe ni vanua se ra taudaku ni lewe ni vanua se ra tiki ni noda tabu. Ena vuku ni kena sa maroroi se sa tiko rawa e dua na tabu, kena vakarokorokotaki. Turaga mataqali Amani Dedero. Sa vakalevu turaga mataqali. Na vakanananu ya, na gauna sa ciqomi kina na vanua, era sa lomavata me sa caka na tabu. Ena loma ni tabu ya e tiko kina na kauwai ni komiti ni yaubula, e. Baleta ni e levu na tabana era via lai caka, veivakatorocaketaki ena matasawa ya. Matasawa ya, e. Ko ni na rogoca e dua na gauna a lako mai na TANGI, via mai kelia na nuku loma ni toba. A lako tale mai so na kabani me ra lai yavalata na veidogo. E dau kacivi au na marama Ratu na Tauya. Keirau lai veitalanoa me cava na noqu vakanananu, au qai tukuna vei ira, e sega ni dua na kaukauwa tu vei au. E nomuni na lewa, nomuni na vanua. Na rai, e rai tiko na yaubula na revurevu. Revurevu ni veika ena tara mai na matasawa. Kei na veika ena bula tiko kei na lewe ni vanua. Ia na gauna sa mai vakadonuya turaga mataqali, era qai lai raica na vua ni caka ni vakatatabu ya. Sa oti tolu na yabaki. E liu era dau qoli na marama me ra qoli na loma ni toba, e ciri tu kina na bilibili. Sa dina. Era dau siwa na bilibili. Ena gauna sa mai caka na vakatatabu ya, na siwa sa caka ga i matasawa. Sa dina. Era sa tu ga na ucu ni vatu, era viriwai na siwa. Qo na ika lelevu me takali sa lau siwa tiko na loma ni matasawa qo, ni sa matasawa. Sa dina. Na saqa, era na kawakawa, era na ikaloa. Era sa siwati sara tu ga na matasawa, era dabe tu ga dela ni vatu, era sa siwati. Era qai kurabuitaka na ivakarau ni ika, na gauna ra suata kina na kaba kina dua na veigauna sa oti se ka lailai. Na taudaku ni koya, sa mai laurai sa vaka tale tu dua ni sabutu. A levu ni kaba tia. Sa qai vaka e tara na yalodra. Na vinaka ni kena nanumi me vakatabui na matasawa. Me sususu ga ni ika. Io, o kila ni, me vaka dou, kevaka ni talanoataka vakalekaleka, ena tiki ni tabu ya. E tiko beka tale e so na ka ni nanuma e rua se tolu na ka ni vinakata mo ni wasea. E tiki ni tabu ya ko me vakavuna tu ni kena maroroi se na qoli vakabogi beka, kena vakaitairagi, e so na ka vaya dou a umana vata nomu se. Na mani tabu ya, me sa qarauni sara ga na kena biu na lawa. Lawa. Right. Biu lawa levu, e? Io. Vata e liu, na gauna eratou biu lawa kina, era na biu tu mai na lawa na Moniti me yacova na Vakarauwai. Sa dina. Io. Sa lako tu ga na veivakasalataki. Na lawa, ni lako mai na tabana ni qoliqoli, keimami lako kina ka ni na vuli, lai vasavu ena masu vakoro na macala ni vuli ya, me ra nanuma tiko na biu lawa. Vaya, e sega ni vakayagataki, e tabu tiko. Rawa ga ni biu ga na ua levu, ni dina mate na ua levu ya, sa coki tale mai na lawa. Sa mani dua tu na kena ivakarau ya ena loma ni bose vakoro, kevaka sa dua via biu lawa, me na gole vua na chairman ni koro, me na solia mai na nodra veivakadonui, kevaka mani dua na oga ni dua na mataqali se ka baleta na lotu, me curuma na bose vakoro. Ia mai na kena yadravi, na yadravi na vanua vakatabu ya, e sega ni keitou yadrava duadua na komiti ni yaubula. Yadrava sara ga na koro. Keimami na tiko loma ni koro ya, me keimami yadrava sara ga, baleta ni tiko voli ga i Bara. Io. Ka na maroroi na tabu ya. Sa. E bau so era sega soti ni vakamuria na tabu, turaga mataqali? Io, na sega soti era ni dredre, na nodra vakasalataki tiko ga na lewe ni koro me maroroi na vanua ni tabu. So sa dau rogoci ga ni ra sa siwa tiko na bogi ena vanua ya. Ia, keitou sa dau lako sara ga na yaubula, keitou lai kerea vei ira me ra kakua ni qaliva, baleta ni sa vakatabuya tiko na koro. Era dau mai talanoa vei keitou, keitou sa lako sara ga vanua me maroroi na vanua, baleta ni susu. Kevaka ra qoli, me ra qoli ena taudaku ni vanua ni vakatatabutaki tiko. Alright. Vinaka sara vakalevu turaga mataqali. Au na veileti sara vei ratou vei turaga mataqali Sailasa ena vanua vakaturaga Raviravi ena bogi nikua. Mataqali, kevaka e rawa ni talanoataka mada ga vei kedatou e tolu na ka se rua na ka e tiki ni loma ni tabu, ko umana tiko na tabu levu, ka ni vaqaqacotaka ena loma ni vanua, ena kena vakanananu levu ga ni kena maroroi tiko na noda iqoliqoli, se na iqoliqoli, se na noda iyaubula ena vanua vakaturaga e Raviravi. Vinaka vakalevu mataqali. Me vaka au sa vakaraitaka oti, na vakanananu ni kena vakanananutaki na vakatatabu. Me vaka ni na loma ni tikina o Rakiraki. Na loma ni tikina o Rakiraki, na neitou qoliqoli keitou kana veicurumaki kina vata kei iratou na vo ni tikina ratou. Balebale, ni qai bucini mai na vakanananu ni vakatatabu. Tou sa tuvatuvaka vakamatau kina turaga ni vanua ena kena qaravi na vakatatabu. Sa mani digitaki na matasawa ena mata ni koro Vitawa me na qaravi kina na vakatatabu. Kila ni sa vakatabu qo e sa kilai vakamatanitu, era sa kila tale ga na veisoqosoqo eso era dau gole mai, taudaku ni matanitu era dau mai qarava nodra vakadidike. E digitaki na matasawa qo ena kena sa tuvani tale ga na tu, o koya e vakatabui sara ga kina na veimataqali qoli kece ga. Sa dina. Au rawa ni kaya ni o koya e vakatatabu, e sa vakatabui sara ga vakadua. E sega tale ni tiko taudua ga vua na gone turaga na Tuinavatu na dodonu ni kena qolivi na Sa dina. Na vanua ni vakatatabu. Na veiwasewase tale na lai, e vaka me tou na mai veiwasea na lawa kei na gauna ni qoli, e sega tale ni qai wasei tale. Sa dua ga na vakatatabu, sa vakadaberi ga vakadua me sa vanua vakatabui. Na qoli, qai qoli ena vanua e sega ni vakatabui. Keitou vakadinadinataka na koro e va me kau sa vakaraitaka oti. Ni bale mai na vanua ni vakatatabu qo, keitou sa sotava kece tiko na vo ni koro keitou tiko ena sega ni vanua ni vakatatabu. Na qoli ka turaga mataqali e tekivu sara ga i matasawa. Na quli eso e sega ni dau kune, me vaka na kai koso. Na ka qo e sa kunei ena veimata ni koro e vaqo. Vaka tale ga kina na ika. Ni lai qolivi na ika ena lawa, na lawa e biu ga ena vanua e dau biu ga kina. Sa dina. Na ika ga e kunei kina sa vakadinadinataki ni vakarau ni ika e qolivi mai ena lawa, e? Sa vakadinadinataki qo na vua ni ika ka ra lai susugi tiko mai ena vanua vakatabui. Era sa qai gole mai. Na lawa e biu ga ena vanua e dau biu kina. Na kai koso sa camimi ga ena vanua e dau camimi kina e liu. Vei ira na marama, e? Vakakina na kena quli lalai tale eso e dau qaravi. E vakadinadinataki ga na veika e rawati mai na vakatatabu levu e tiko mai na mata ni koro e Vitawa. Dua na taro, tuvatuva, sa vakadaqori ga mai vakadua na lewa ga, sa vakatabu. Na dua na taro me taroga vei kemuni turaga mataqali. Se cava e nanumi kina, e digitaki kina na matasawa i Vitawa me vanua vakatabui? E dua na vakanananu e tiko e dakuna, vei ira na vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Kila ni vakanananu ni kena vakarau vakatabui na mata ni koro e Vitawa. Era mai vakadidike, e vakadike e Vitawa mada mai vei iratou na gonevuli mai na university ni. O ratou lai qarava na kena vakadidike, laurai na veika taucoko e tu kina sa qai, sa ratou qai mai vakatututaka ina vanua ni oqo e na ganita vinaka me, koya gona sa mani dua vata kei na vanua me sa na qaravi na vakatatabu ena mata ni koro. Ia, na ka tu noqu taro vei kemuni, na vuku ni kena maroroi na tabu, e bau bolebole levu toka vua na vanua, se sa davo ga na taro, na tabu sa vakamuri sara? Me vaka ga na kena ivakarau, e dau tiko ga eso, ena rawa ni ra dau, ena so na gauna, e. Me vaka ni dau tiko na gauna, e dau yaco na kauwai, keitou na dau veitalanoa ni yaco na vakatutu. Ni laurai na cina ena bogi. Dau laurai. Na dau tiko na kauwai, sa qai dau vakadewataka eso mai na gone turaga na vakatu vei iratou, e au meu qai dau vakadewataka vei ira na turaga ni koro. Kacivaki tiko. Kacivaki tiko na kena maroroi tiko na nodatou vanua ni vakatatabu. Sa dau vunautaka tiko vei iratou na turaga ni koro ni vakatatabu e tiko mai na mata ni koro Vitawa, sa tou veiwaseitaka toka, baleta qo sa nodatou vanua ni vakatatabu kece. Ni da kana veicurumaki tiko, sa rauti kedatou vinaka na vanua ni vakatatabu. Na sega ni rawa ni tou na vakatatabutaka kece na nodatou matasawa. Ena da na rai raraba tiko ni tiko na gauna eda na voleka, sega ni rawa ni da na cici ga vakadua i cakau. Sa koya sa da na vakarokorokotaka tiko ga kina na vakatabu sa biu toka mai na mata ni koro na Vitawa. Baleta na veika e tasova tiko mai kina, tou sa na vakila kece tiko na vo ni koro tiko mai. Tiko vei tikina. Io, dau yaco na dredre eso keitou sa dau, keitou veivakananumi tiko ga baleta na bibi ni vakatabu sa. Na vale turaga mataqali, totoka vakaoti na veitalevi mai vei iratou na wekadatou ena tikina vakaturaga, tikina makawa Raviravi. Ena bogi nikua au kila ni kila levu sara dua me dua me tukuna vakalevu na sea change ena vuku ni kena vunautaki na kawakawa, turaga tale ni Vitawa, turaga mataqali Lisala Vaqalala, keitou vakavinavinaka vakalevu. Vinaka vakalevu turaga mataqali na nomuni veitalevi ena bogi ni siga nikua. Ena vuku ni veika kece sa yaco tiko ena nomuni vanua. Au na via lade sara vei turaga mataqali Apisalome, kevaka rawa ni talanoataka vei kedatou mai na yasana, mai na tikina vatu ena nona koro e Navolau ena bogi nikua, ena veika kece me baleta na kena maroroi. Se e rua se tolu e nanumi ena loma ni vanua me bau maroroi taumada se me na rokovi ena vakanananu levu ni tano. E vaka kina tale ga vei kemudou mai Navolau, turaga mataqali? Rawa ni unmute. All right. Mataqali vinaka. Na vakanananu qori e vakayacori tiko me baleta na veika e tolu o ni cavuta tiko mai qori. Ena vuku ni inaki ni tabu, e? Sa nomuni taro, e? Na vaka ni umana na tabu. So se na kena vakayagataki ni qoli, ni talanoataka tu na kena vakayagataki. E qo dua na ka e dredre kina vua na kena vakanananu ni maroroi na tabu vakarabailevu vei kemudou? Dua qori mataqali. Dua sara ga qori. Kei na kena me vaka au sa rawa tiko na lawa levu, e. Io. Dua na lawa levu. Ira sa ra vakatabui sara tiko ga na gauna qo me ra na vaka me ra qarauni, me ra kakua tale ni na dua na gauna me na rogo mai ni sa vakayagataki tale tiko. Sa o tavi ni tamata. Sa sega wale ga ni komiti ga ni yaubula. Na tamata sara ga ena koro. Na me vaka na sa rairai vakamacalataki rau tiko ni so na ka e vakatabui sa vakatarai tale tiko mai vei ira dau nunu na bogi. Sa mai na matanitikina mai Raviraivi. A caka tale tiko ga kena vakateitei tiko ga na itukutuku me ra maroroi. Ni vanua o Rakiraki na vanua ni qoliqoli vata, e. Ni kana vata ga na vanua o Raviravi vaka kina o Rakiraki. Sa lako na kena veitalanoa na kena kauwai qo mataqali sa lako sara ki na matanitu. Ni taro tiko mai, e. Keitou kerea kina vei ira na soli laiseni, vei ira na dau kere laiseni. Kere laiseni sa kerei kina na matanitu, de a rawa ni tamani qoliqoli. Me soli na laiseni, soli vata kei na nodra mape. Sa rotaki toka kina ena vanua o Rakiraki. Sa yaco sara i kea na neirau gagadre ki na matanitikina mai i Raviravi o Sailasa. Na ka kece keirau sa lai vakatukuna ena vakarau na nodra kila o ira na dauqoli na vanua ga dodonu me ra qoli kina. E so na veika mataqali sa vakayacori tiko ena gauna sara ga qo. Isa. Vinaka sara vakalevu, vinaka vakalevu na veitalevi tiko mai na siga nikua. Vei keda na vakarorogo tiko mai na bogi edai, da matalau na rogo talanoa vei ratou na wekada ratou sema tiko mai na bogi nikua ena yasana vakaturaga o Ra, ena vuku ni kena vakanananu na kena talanoataki tiko ga na noda veivakabulabulataki tiko na bogi nikua. E vakatabakidua tiko ga ena kena maroroi. E vakasukumuni vata na veika kece e veitalanoataki tiko na bogi nikua, sa i koya na kena yadravi, kena maroroi na noda iyaubula. Se bera ni tou na qai cava na karua ni wasewase ni noda veitalanoa na bogi ni siga nikua, au vinakata mo na liuta, mo na tinica vata kei turaga mataqali Apisai Bogiva, vakarorogo tiko vei keda na bogi nikua ena vuku ni talanoa ni sa rogoca tiko vei ratou na wekadatou, o ratou veisemati mai nikua. Au kila ni na tiko eso na ka ni vinakata mo na vakaraitaka se mo na dusia ena veika tou veitalanoataka tiko na turaga na bogi nikua ena vuku ni kena maroroi na noda iqoliqoli. Kevaka e dua me se bera ni cava na karua ni noda wasewase ni noda veitalanoa na bogi nikua, na taro beka au via biuta vei kemuni ena nomuni vakanananu ni dau veiqaravi ena veiyasai Viti, me vaka ena nomuni itavi vakacakacaka ena bogi nikua, kevaka ni soli vakanananu ena na ka ratou sa kaya tiko na turaga, dua na kena maroroi tiko, ratou sa maroroi tiko na nodratou iqoliqoli, da raica tiko vei ratou na turaga mai na Tauia, sa vakatabui na kena qoli na vanua vakatabui, yadravidravi tiko. E dina ni tiko na bolebole ni ira na dau mai cina na bogi, ra bosuka tiko na lawa ni qoli ni tama. Vei kemuni, kevaka ni wasea mada ga na vakalekaleka vei keda na vakanananu oya, se cava e rawa ni tomana tale, se rawa ni vaqaqacotaka na cakacaka sa rawarawa tiko ena vuku ni veitalanoa sa yaco tiko mai na karua ni wasewase ni noda veitalanoa na bogi nikua. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Au na gadreva meu na vakaraitaka vei kemuni ni rau na, ratou na vulagi o ratou tiko nikua ena vanua vakaturaga o Nakuratubu. Au kila ni e dua ga na iqoliqoli ratou lai 45 na yavusa ratou volai vei na iqoliqoli. Na iqoliqoli ni tikina vakavata o rau vakaitavi kina o Labalaba kei Sailasa. E 22 na yavusa ratou volai vei na iqoliqoli. Au kila ni na sa rogoca na iwiliwili ni yavusa, turaga mataqali, ni sa na kila ni dua na wiliwili levu ni koro, tamusaka na tamata era volai tu vei na iqoliqoli. Au kila na siga nikua da na veitalanoataka, da na kaya ni dredre. Ia oqo e dua na icakacaka se au vakabauta ni dua na iwalewale ni nodra biuta na qase me na kena itaukei, me tiko ga vei ira na duavata se nodra veitalanoataka vata na veika era bula kina, e? Ra sega ni biuta mera Au sega ni kaya ni duidui me vakaduiduitaka na vanua ni veiyasai Viti. Au vakaraitaka toka ga ni qo na nodratou na koya qaravi toka na loma ni yasana o Ra ni vakatoka, e. Ni dua vei iratou na koro ena tikina i Baravi, via vakatabui na vanua, ena ratou na lai rogoca sara mai, ratou na tiko sara mai dela ni vanua. A ka e va toka beka na iqoliqoli ni loma ni yasana vakaturaga o Ra, ka ra kaya na qase, ni qo dua na sala ni nodra veitalanoa, ra veikilai, me ra cakacakataka vata, se me ra dua vata ena vuku ni nodra lewa na veika e baleti ira. Na kena ikarua au gadreva meu na vakaraitaka, turaga mataqali, na nodatou italanoa nikua. Vakaraitaka tiko na 2010, gauna lai caka kina vakatatabu mai na koro Vitawa. E dua na vanua e dusia na turaga na tu na vatu na gauna ya me tabu. Na timi ni vakadidike tiko na siga ya qai vakaraitaka ni qo e sega soti ni vanua vinaka na tabu me baleta ni voleka vei dogo, e levu na, e dua na uciuci, kina. Qai vaqo na vosa na turaga tu na vatu. Au kerekere me tou tekivu mada kina. Turaga mataqali, nikua na tabu ya, ko sa vakaraitaka toka na mata tiko na raviravi. Ni na dua na koro ko vakatabu ya, sa ratou na vuabale, sa ratou kana kina na va na koro. Vei au e vakadeitaka tiko vei au, turaga mataqali, na bibi ni lewa ni vanua. Kei na nodra veisemati na vanua kei na veika bula era tu. Na lase, na ika, na salu, era kila vinaka ira na duavata e tiko dela ni vanua. Na gauna era duavata kina na veika dela ni vanua, era, o ira tale ga era tu mai na veibaravi se ra tu mai Viti, era na vakaraitaki ira tale ga mai, me ra vakaraitaka ni qo na sautu se na mana se na veika ko da kilai tani kina o keda na iTaukei. Na me vaka na tauri nomuni taro se cava era ni vakuri kina na veika me baleta na nodratou vakatabu ratou na turaga. Au kila na siga nikua sa levu tiko mai na veivakaturaitaki kece e caka tiko ena noda vanua se na veiyasa nikua. Na ka ga e vakaturaitaki tiko, se na ka e tarai tiko levu se ko na iubi. Ke mani tara otela, se ke mani caka so na bisinisi ni tara vale simede, se so na ka vei, se vei caka so na bausa. Na veika ga ena sagai tiko vakalevu qo, se ko na iubula. Au kaya e bibi tiko na noda duavata, da veikilaitaki vata. Au vakasala tiko vei ratou na itokani, vei kedatou na veikorokoro. Ni da bulia na noda lawa ni qoliqoli, se noda lawa ni vakatabu. E bibi noda lawa me sala vata tiko kei na lawa levu ni matanitu, me rau kua ni veicoqacoqa. Kevaka sa tukuna na lawa levu ni matanitu, me rau mama na iji na lawa ni qoli me vakayagataki. O kedatou me tou kua ni toso me dua na iji. E bibi tiko vei keda na itaukei ni yaubula me da kila na lawa. Baleta na gauna e cici vata kina na lawa ni vanua kei na lawa levu ni matanitu. Au vakabauta na vakararawataka na veiqaravi ratou na tabana ni qoliqoli, na vakararawataka tale na kena draiva na noda iqoliqoli. Me vaka na kena mai vei koya e sa qaravi tiko na gauna qo. Kila e tiko na itavi vei keitou, vei keda na dau ni veiqaravi. Noda vakasalataki ira, da vakavulici ira na veikorokoro, na veika me baleta na lawa. Io, na noqu vakasala tiko nikua vei keda na vakarorogo tiko se vei kedatou na mata ni yasana o Ra, tou vakarorogo tiko mai. Na nodatou lawa se nodatou vakatabu bibi me sala vata tiko vata kei na lawa levu ni matanitu. Ko beka na vanua au nanuma me vakuretaki kina na veika tou veitalanoataka kina nikua, turaga mataqali. Vinaka vakalevu. Toka vakaoti na veitalanoa me raka tiko, turaga mataqali Apisai Bogiva, vei keda na bogi nikua, ka da raica tiko na veisemati ni cakacaka ni sa vakayacori tiko na vanua. Vata kei na veisemati ni veisoqosoqo taudaku ni matanitu ka veiqaravi tiko kina o turaga mataqali Apisai Bogiva vei keda na bogi nikua. Kila ni vei levu vei keda na vakarorogo tiko mai, da vuli sara tiko vakalevu ena veika sa wasea tiko o koya vei keda ena karua ni wasewase ni nodatou veitalanoa ena bogi nikua. A mai cava kina na karua ni wasewase ni noda veitalanoa. A dua ga na noda cegu lekaleka, se bera ni na qai tomani yani na veitalanoa ni me vakaoti kina na nodatou veitalanoa ena bogi nikua ena katolu ni wasewase. Ni kua ni gole tani, ni tiko ga, ni vakatudaliga mai ki na katolu ni wasewase ni noda veitalanoa ena bogi nikua. One thing I distinctly remember was this one time we used to come and, you know, used to collect the seed and all this vivili and Sere Island, when it's low tide, you could just see it, you know, for miles, and you could just go and collect it and cook it. And so I had this little bucket that I used to take with me every time I went, and my gumboots. So this one time I went, I got my bucket and I started collecting. It's like, soon as I left the mainland to walk towards the island, I was collecting it. By the time I reached the island, my grandmother's house, my bucket was just, like, full to the brim. And then she came and she saw it and she was like, "What's all this?" And I was like, "No, I brought all this for us to eat." And she was like, "No, it's too much. You can't eat it. You have to take it back." And I was so upset. I was like, "Why? I brought this for us." And she was like, "No, there's no fridge you can keep it in. It's all gonna go bad. You should just take it back and put it in the ocean. You only take the amount you need to eat." I was really upset, you know, I was like, but I was being helpful. I was bringing so much food for us. But then she taught me an important lesson that day, you know, about conservation, about sustainability. But it wasn't that big fancy term. It was just her telling me what they practiced every day. That when you go to the water, you just get what you need. You leave the rest there for everyone else. You think of the other people in the village. You think of the future. And I wanted to be a part of that. I wanted to do something that contributed to that. It was really cool, as the first job I got was with the iTaukei Affairs Board, was to be a conservation officer. And, you know, they look after all the villages, eh? And iTaukei, like, own 87% of land and custodians, customary rights to all these fishing grounds. So when you talk about conservation, when you talk about resource management, you have to work with them, eh? And I think it was a really good ground for me to go in there and learn about our systems, learn about our structures and how we can assist communities. I just hope that we always have enough fish, we always have enough food, you know, for our children, for future generations, and that the practices we adopt that become commonplace are the ones that ensure a sustainable future for Fiji. Ia ni bula vinaka tale mai na bogi ni siga vinaka nikua. Au kila ni sa da mamau sara tiko ga ena veitalanoa, a sa mai yaco tiko na imatai kei na ikarua ni wasewase ni noda veitalanoa. Ia oqo sa tekivu tou cabeta mada na delana ni veika tou sa veitalanoataka tiko na turaga e tolu ena bogi ni siga nikua, ena vuku ni kena sa tekivu sa sautu mai na noda vanua. Sa ia na, sa laurai na dredre a sotavi tiko na kena mai na 2010, vei iratou le vica na tikina ratou veitalanoa tiko vei keda bogi nikua. Sa mai yaco na veivakadonui ni veivakatikori na tabu tiko na kena gacagaca lalai. Qo sa qai mai laurai na kena sa sautu na vanua. Kila ni sa da rogoca tiko vakalalai ena loma ni kena tekivu na nodatou veitalanoa na bogi nikua. Ia qo au vinakata meu tekivu vei iratou na wekadatou mai Navolau ena bogi ni siga nikua. Kevaka ratou talanoataka na kena sa ratou raica na veisau sa mai yaco ena loma ni vanua ena kena vuku ni sa kena mai rokovi tiko, sa mai duavata na dua na tabu sa ra vakamuria ena nodra vanua na bogi nikua. Na mataqali Apisalome. Vinaka mataqali. Vakavinavinaka ni veika kece sa mai veitalanoataki sa me vaka eda tekivuna ni vakainaki kece na ka kece. Ka kece qo me vaka au sa vakaraitaka oti tiko, sega ni ka rawarawa mai na imatai ni nodatou wasewase ni veitalanoa, kena ikarua, kena ikatolu. Na gauna qo mataqali, meu na vakaraitaka sara ga vakadodonu na veivanua yawa se vanua e dau lakovi sa sega ni lakovi, e? Sa ra qoli voleka sara ga na marama. Sa vaka tale ga kina o ira na dau gunu, era sa tiko voleka ga mai na cakau voleka. Sa sega sara na cici vakayawa. Sa vaka me sa vuabale mai. Ka ra sa vakila na vinaka ni vakatatabu. Qai caka tiko na veitalanoa, na veivakananumi ena vuku ni veitalanoa eso dau vakayacori. Ni se bera ni qai mai cegu na bose vakoro, na gauna bolebole sotavi keda tiko oqo. Sa vaka me sa tiki ni neimami veitalanoa tiko na vakatatabu. Na yasana vakaturaga o Ra, e? Ia vakabibi vei keitou na tiko e bati ni matasawa, keitou sa vakadinadinataka na kena sa katoa na gagadre e tiko na kena vakadinati na vakatatabu. Ka na gauna oqo me vaka au sa se bera ni keitou mai interview-taki tiko na siga nikua, au sa talanoa rawa tiko vei iratou noqu itokani. Na bogi a kerei kina vua na neitou, na kena biu ga na lawa ena dua na soqo, vua na lawa e sega ni caka rawa na ika. Ka levu na soqo sa qaravi rawa, e sa kerei ga me caka ga kina na qoli siga dua, bogi dua, sa katoa sara ga na veika e rawa kina. Ia sa ra raica votu sara ga e matadra ka ra vakadinadinataka na vakatatabu na kena vinaka e kauta mai vei keda na rawarawa, e. Me vaka ni da kana na veisiga, dua na ka oqo na ka e waitui da dau taleitaka vakalevu me da kania ena veisiga. Sa koto tale ga kina na kena nanumi tiko na kawa era muri tiko mai vei ira na noda isolisoli, e. E caka tu na vukudra. E sega ni caka vakaveitalia, e dabe tu na yasana levu o Ra kei na nona maroroya na nona yaubula. Vakabibi vei keitou na tikina Cokovata o Rakiraki, vakakina o Saivo i Wai, na kena nanumi tu o ira na kawa bula mai muri. Na nona caka tu qo na vakatatabu. Na dua na yasana sa biu na kena lawa me vaka ni veivuke tu ga mai kina o Apisai. Sa vakaraitaka vei keitou me sa vakaraitaki oti tiko ki na bose. Na kena dau vakatarai e dua na vanua tabu, e tiko ga na lewe lai qoli kei na yaua me qolivi kina. Oti ga o sa tabu tale. E sega ni dolavi me dola raraba. Me vaka so na kena ivakadinadina sa mai tukuna rawa o koya vei keitou mai na so na veiyasai Viti e lako kina. E dola na tabu. Me qai tarai na vanua tabu ya. Nodra lesu mai o ira na dauqoli, sa vaka tale tu na kena ituvaki ga ena makawa a tu kina. Kena ibalebale ni sega ni davo tu e dua na ituvatuva me vakatulewataki kina na kena qolivi na vanua tabu. Ena me vaka toka ya na ka keitou sa dua vata toka kina na vanua o Ra ena vuku ni kena maroroi na neitou yaubula ena wasawasa. Mataqali. Na sara vakalevu, toka vakalevu, toka oti na veitalanoa. Sa veisemati tiko mai kina turaga mataqali Apisalome mai na koro vakaturaga na Volau ena bogi siga nikua. Au kila ni da veivakauqeti sara tiko na veika kece e sa talanoataki tiko ena bogi nikua. Na lani sara ena vei turaga mataqali Amani, ena baravi mai, ena toba mai cake. Kevaka e ni dua tale ga na nona vakanananu ena vuku ni kena sa na taro vata tiko ga ya. Sa tekivu tawa mai na nodatou cakau, sa da sega ni taqea rawa, sa ra marau na kena marama, ra marau na katikati. Ena vuku ni kena sa tekivu sautu mai, sa tawa tale mai na noda iqoliqoli ena vuku ni tamusamu ira. Na vakalevu turaga mataqali. E via tautauvata tu ga na ka e yaco ena baravi na yasana o Ra, e. Na ka vata ga e yaco mai na Volau, via yaco tale ga mai kina na Nukuloa. E vakilai ena dua na gauna ko qai oti ga qo e caka dua na project na kena vakadavori yani na paipu ni wai. Era qai kerea na marama me dola tale mada na vanua tabu. Baleta na icu ni kakana vei ira era cakava tu na paipu, e davo paipu. Ia, dua na ka ra marautaka. Ko na noqu tukuna tiko yani na ivakarau ni ika era sa qai mai raica na gauna sa caka na vakatatabu kei na kena sa dola na ka era rawa ka kina. Na vakavinavinaka tiko na vanua ni rawa ni tauvulana na vakanananu ya. Me rawa ni ra raica tiko yani na kawa bula ni mataka e dua na ituvatuva se na dua na veivakarau sa bulibuli ka kina na vanua me ra maroroya na iyaubula e tu na nodra dela ni vanua mai vanua kei na kena baravi. Au vakavinavinaka kina vakalevu. Ia, sega ni ka rawarawa, na vaka e tukuna tiko na mata ni tikina. Sega ni ka rawarawa na kena sasagataki mai. Ia na gauna sa mai rawa kina, Era sa raica ni, keitou sa raica ni sa marau na lewe ni koro kei na veika sa mai rawati kina. Me vaka sa tukuna na noqu vosa oti. Na ika levu mai Takali era se oti sara ga e matasawa. E tu ga na Vunivatu matasawa. Era viritaka na siwa. Era siwata na saqa lelevu. Vaka kina na kawakawa, era na ikaloa, era dau tu na vanua ya. Ka mai, me mai bonata kina na vanua, na maliwa ni kena sa mai via yali ni vamalua, na ika dau cabe na veiyabaki. Mai na gauna oqo sa vaka era qai cabe tale tiko mai na vilu, era sa siwa vilu tiko, era sa siwata tale tiko na ika ko dau cabe veiyabaki. Vakavinavinaka ni tuvatuva tiko na Apisai vei keitou, ni tou veitalanoataka tiko. Dua na ka koya tukuna tiko na matai ni tikina o Novolau. Ena dua na sui. Sa tu vata na kena ivakarau, na kena itovo, kena lewa. Ka ba sa mani lai tarai na vanua vakatabui. Sa kau tiko na ivakarau bibi. Na nomu kau ga mai 40 na kg na ika. Kau ga mai wai vakarau sara. Gauna sa yaco ga kina na kena ivakarau 40, cegu. Sa lako i vanua. Sa dina. E dua na ka keitou sa rogoca tiko. Keitou na tovolea me keitou na lesu. Keitou na qai lai vakadewataka ena noda na neitou vosa vakakoro. E turaga mataqali, io, ke sa nomuni talanoa tiko qori. Da raica nomuni talanoa tiko na turaga matai ni tikina, mai na koro vakaturaga na Volau, o turaga mataqali na Apisalomi, ni talanoa tiko kemuni. Dua na ka e sa votu tiko ga mai. Sa i koya na kena sa ni vakamuri na lewa ni vanua e laurai kina na sautu. Se vaka? E vei. Okay, dua na ka da raica tiko na nomudrau veitalanoa, nodra na veisemati ena bogi nikua. Sa i koya na vakanananu levu ni vakamuri ga na lewa ni vanua se na veiliutaki e sautu na vanua. E me vaka ga ni sa vakadewataka rawa tiko o Apisai, e? Na vanua e sa na vakanamata kina o Ra, e bibi tiko na kena maroroi na lewa ni vanua. Vata era na vakila na veika bula e tiko mai wai. O ira oqo era rai tiko mai, era rai tiko mai. Ni sa na tukuna na qase levu, ni sa savasava ga mai na ulu ni wai, sa na savasava na gusu ni wai Ra. Sa dina. Sa savasava na lewa, sa na cabe mai na sautu mai wasawasa. Sa dina sara. Na sara vakalevu turaga mataqali. Tou na vakanananu sobu tale mada ena baravi raviravi ena bogi nikua, me na tinica na nodatou veitalanoa vei iratou na nodatou ra sema tiko mai na bogi nikua. Mataqali Sailasa, ni sa bau cavuta toka vakalailai na tekivu ni nodatou veitalanoa, nomuni sa tekivu raica na kena na sautu ni nomuni qoliqoli. Kila kena sa tekivu bulibuli cake na vakanananu vei ira na muri tiko mai. Na ka sa raica tiko qo vei iratou na tamaqu, vei iratou na tukaqu, tou sa na vakamuri au. Ni sa bau raica toka yani kena sa sautu mai na vanua, sa ra tiko tale ga mai na veivakauqeti ena loma ni veivuvale, ena kena maroroi tiko na nomuni yaubula. Na vakalevu turaga mataqali. Me dua ni tiko na iotioti ni wasewase ni nodatou veitalanoa na siga nikua. Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni sara na noda ra vakarorogo tiko mai. Vakauasivi na nomuni veibula gole toka vei keimami. Na kena noda mai veiwaseitaka toka na veika eso e tara tiko na noda iqoliqoli, na vakauasivi na cakacakataki tiko ni vakatatabu ena vuku ni noda yaubula. Ena loma ni nomudrau tikina o Raviraki ni dua na vakadinadinataka. Tou sa vakaraitaka toka ni dua toka na jabeni ni mamaroroi e toka mai na noqu loma ni tikina. Ena loma ni koro Vita. Vakadinadinataka o Meci dau levu na gauna e yaco na veitaratara kei na dau veiqiri. E vuqa tale ga na gauna e dau tiko na nona kauwai, dau wasea tale tiko ga mai vei au. Ni sa dau dua ni tiko mai na gauna ni vakatabu ni kawakawa, sa dau qiri sobu mai na ko vei au, me kerekere. Kacivaki na loma ni koro e va, na loma ni neitou tikina, na vakatabu ni dau duavata. Ni sa na kauwai ni vakatabu, ni sa dau yaco mai na gauna ni vakatabu. Na loma ni nomudrau tikina e Naviraki, me vaka au sa vakaraitaka oti. Sa tu ga na vanua e vakatabui, vakatabakidua. Na qoli e qaravi ga ena vanua e caqe. Na lawa e biu ga ena vanua e dodonu kina. Na veiqoli, veimataqali qoli kece e qaravi e loma ni tikina, era qaravi ga ena vanua era qaravi kina. Ena vanua ni vakatatabu, sa tu ga vakatabakidua o koya, era na mai susu ga kina na ika kei na veivili se na veiqoli tale eso e vinakata na loma ni tikina raviravi e tiko na vanua e vakarautaki. E vaka me dua tu na kena sova levu era mai maroroi tiko. Sa na qai tasova yani me ra gole tale yani na ika kei na sasava ena vanua e dua me ra lai qoli kina. Ko na vanua era cegu kina na loma ni koro e va na loma ni tikina, me ra qarava kina nodra qoli ena ka ni bula ni veisiga loma ni vuvale, vaka kina me ra gole yani me ra volitaki. E veivuke toka ena gauna ni dredre e donu. Ena vuku ni vakatatabu levu e tiko ena loma ni, me vaka na ni da mai donu tiko na iotioti ni wasewase kei na ni eso da mai wasei tiko ena siga nikua. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga mataqali nomuni veitalevi tu ena siga nikua. Au na veiviritaka sara vei mataqali Abisai. Kevaka e dua na ka nomuni vakanananu ni vinakata mo ni na tinica vei ira era vakarorogo tiko mai, ira na noda loma ni yasana, vaka kina vei ira na taudaku era vakarorogo tiko, vakatudaliga tiko mai na bogi nikua. Ni se bera ni mai cava na noda veitalanoa ena bogi edai ena veiqaravi ni qoli vakamatau, turaga mataqali Abisai Bogiva. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Au kila da dau marautaka kece ni dua na ka da tuvatuva ka kina e sa mai vakavotukana. Na nodratou talanoa tiko na turaga nikua ni sa mai vakavotukana sa nodratou tatadra, sa nodratou ituvatuva ni veika ratou tuvanaka mai na 2010. Na veivakananumi wale ga ni e dau tiko na kena itovo kei na kena ivakarau. E dua na ka na dau sa sega soti ni da vakabibi tani koya kei koya na kena ni sa qoli mai vuku na ika, na kena dau kau na kena na turaga se kau na kena italatala. Au kila e vica na ka bibi ya e noda itovo, e noda ivakarau, e. Au sa vakaraitaka tiko dua noqu vakadewa toka na veika da cakava e dela ni vanua se dua vata era kila vinaka tu na ika me sosa. Au noqu vakabauta vakaitaukei ni na veika, so na veika da cakava se da vakayacora kena ivakarau, eda na katuba tiko na noda qoli se noda qoliqoli se noda tuvatuva ena veisiga mataka, e. Au gadreva turaga mataqali, au vakaraitaka toka oqo niu sotava mai tou. Rogo levu tu le raica mai kina. Kau lauteu, kau vakila ni dua na ka, dua na lesoni. Au raica tu lesu tale mai noqu yasana me qaravi tale kina. Vaka na kena ikarua wale ga turaga mataqali na dola ni vakatabu. Au kila da dau marautaka ni dau vuabale vakatabu, ni dau levu na vakatabu. E dua beka na ivakasala au soli tiko yani vei na teveli veiqaravi nikua. Me da taurivaka na qoli vakamatau. Ke sa dola, me tau dua na vakatulewa me vakayaloyalo. Le tolu ga me ratou gole i wai, me ratou qoli ga mai na 2 na kaloko ki na 4 na kaloko, me ratou yadua ga na wai ni siwa, se me matata na nodratou solia na veivakadonui. Me kua ni soli ga na dola ni da qolivi, ni da qolivi ya na veimataqali walewale ni qoli, na veiyaragi ni qoli, e wiliwili tamata ni sega ni lewa, era suka tale na ituvaki ni qoliqoli kei na kena ituvaki makawa. E tiko, au kila ni dua na koro mai Taveuni mai Waitabu. O ratou na gauna sa ratou gole kina i wai sa vodo tu ga na ivakarau se na scale e loma ni waqa. Ni yacova ga na dua na yalayala se 40 na kilo na ika, sa cegu sara kina. E beka na ivakasala rawa ni soli nikua me baleta kena dola na vakatabu. E vinaka ni dola, e vinaka da marautaka na vua ni noda cakacaka vata. Io, me da lewa toka vakamatau na veika da. Kena iotioti wale ga turaga mataqali, au kila vakavanua, vakalotu, e tiko na noda iliuliu, e. Au kila ni vakalotu dau tukuni me da dau solia na noda dua na ikatini. E tiko tale ga na vanua me dau solia na kasa na isisina. Au sa vakatoka qoli, e dua na ka e tiki ni noda itovo, tiki ni ka na qaravi siga. Io, na veika e dodonu me soli vakalevu se me wasei vakalevu. O koya ni da vakabulataka, au vakabauta vua ni yaloqu, e dua na ka e na rawa ni vakasuka tale mai na sautu, ka ra kila na ika me ra tu mai waitui ka ra salu, ka na totolo na nodra vakatubukawa. O beka na itakitaki mai na teveli ni veiqaravi turaga mataqali, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, toka vakaoti na veika kece e cauraka tiko mai, turaga mataqali Apisai Bogiva, ka da vakavinavinaka. Dua, me na gone ga ni loma ni yasana, me wasea tale tiko na nona kila ena loma ni yasana, me na vanua kece sa sikova kece na veiyasai Viti, me tara cake tale kina Vakayagataka tiko ga na nona vuku, na vakanananu ni vakasama, na experience, me tomana tiko na veiqaravi, se me cuqena na veiqaravi ena loma ni nona yasana ena bogi nikua. Ka bolebole levu tiko vei keda na gone ni veiyasana da vakarorogo tiko mai nikua, da tiko tale ga ena tiki ni cakacaka ni veiqaravi, me vaka tiko kina o turaga mataqali Apisai. Meda na lesu tale, da rai tale tiko ga ki na noda vanua, na vanua da rawa ni da lai lesu tale kina, meda na mai tomana tale, se da lai cuqena na cakacaka e sa vakayacori tiko mai vanua. Vinaka vakalevu turaga mataqali. Au na solia na gauna ga oqo vei Meci, kevaka e dua ga na ka lekaleka vinakata me vakaraitaka vei kedatou ena bogi nikua, se bera ni na mai tini tale na nodatou veitalanoa ni qoli vakamatau ena bogi edai. Alimeci. Vinaka vakalevu na veiwasei rogorogo vinaka vei iratou na turaga tau. Dua ga veivakananumi mai vei keitou na veiqaravi tiko na 5J Fish Smart, se na qoli vakamatau. Kila, qo e veivakananumi ga. Na kena imatai, meda qarauna na iyaragi ni qoli eda vakayagataka tiko. Keda sa kila vinaka na kena veimama na mataqali iyaragi ni qoli cava e dodonu me vakayagataki, ke lawa, na mata ni lawa e dodonu me vakayagataki. Kena karua, kevaka o sa siwa tiko, qai laivi ira mai na ka lalai, laivi ira, ke o raica ni ka lalai nomu ika, biuta lesu tale ni se bula tiko. Me rawa vei ira me ra tubu, me ra vakaluveni, me na levu tiko na keda na veisiga ni mataka. Kena dua tale, me ra maroroi tale ga na nodra gauna ni vakasucu, me vaka na kawakawa vata kei na donu. Au kila so tale na veimataqali ika e tu ena noda veibaravi, da kila tu o keda na gauna era vakaluveni kina, ke rawa vei keda meda maroroya na gauna ya. Ke sa tiko tale ga na noda vanua ni vakatatabu, se na vanua e vakatatabutaki ena loma ni noda itikotiko, me veivakananumi ga meda rokova na vanua e vakatatabutaki tiko qori. Kena dua tale, me kua ni soli vakasivi na laiseni. Kila ni vei keda na tiko vei keda na vakatulewa, ena kena soli tiko na laiseni, me kua ni vakasivia, ena rawa ni vakavuna tale ga na kena lailai na keda ena loma ni noda iqoliqoli. Ke o tiko e tauni, kakua ni volia na ika lalai. Keitou dau tukuna vaqo, say no to undersized fish. Kevaka o na volia tiko na ika lalai qori, iko sa tokona tiko na kena kau mai na ika lalai qori me mai volitaki. Nanuma tiko na sega ni kila de qori e lako tiko mai na iqoliqoli, e mai volitaki tiko. Ka sa na vakavuna kina me sa na lailai kina na keda ena noda iqoliqoli. Vei ira na noda, vei ira na wekada era tiko mai i vanua. Ka sa vakarusai tiko kina na noda iqoliqoli. Na ika qori, se na sasalu beka na qari, se cava tale eda kila e se sega ni dodonu me qolivi mai, kua ni volia kevaka iko tiko i tauni. Ya ga so na vakasala leleka, veivakananumi mai vei keitou, vei keda, me baleta na kena maroroi na keda na veisiga ni mataka, me baleti ira tale ga na noda kawa era muri tiko mai. Vinaka vakalevu Meci. Ena tikina oya, sa mai tini tikina na nodatou veitalanoa ena bogi ni siga vinaka nikua. Meda vakavinavinaka vei iratou na nodatou vulagi dokai ena bogi nikua, vei Seilasa Bokini, ena tikina makawa o Raviravi, sema tiko mai na koro Navunauvuni ena bogi nikua, vei Apisalome Banuve, na matanitikina ni tikina o Rakiraki ena bogi ni siga nikua, sema tiko mai Navolau ena bogi edai, ka da vakavinavinaka vakalevu vei Amani Dededru ena koro vakaturaga Nukuloa, vaka kina vei turaga mataqali Apisai Bogiva mai na Conservation International, ena vuku ni nodratou solia na nodratou gauna me ratou mai veiwasei tiko vei keda nikua, vakaraitaka tiko na nodratou kauwai ena kena maroroi na noda iyaubula ena noda veivanua. Ka da vakavinavinaka vakalevu ena loma ni yasana vakaturaga o Ra ena bogi nikua, ni rawa ni ratou mai veitalanoa, eratou na turaga, eratou sa mai veitalanoa tiko ena bogi nikua, ka ra vakaraitaka kina ni na sasaga e dei tiko ga ena loma ni vanua ka sautu tiko na vanua ena vuku ni veiqaravi sa rawa tiko. Ena nodatou veitalanoa na bogi nikua, bera ni tou suka, vei ratou rua tale tiko na vakavinavinaka vaka Sea Change Pacific, na soqosoqo ratou mai tokona tiko na veitalanoa ni qoli vakamatau ni bogi nikua, na FLMMA se Fiji Locally Managed Marine Area Network, na Locally Managed Marine Area Network International se LMMA, na SPC se na Pacific Community, Na matanitu o Sweden, vata kei na European, ena Pacific European Union Marine Partnership Program, kei na Bloomberg Vibrant Oceans Initiatives. Ka da vakavinavinaka tale ga na bogi nikua kei na soqosoqo na Conservation International, ena vuku ni nodratou veitokoni ena veitalanoa ni qoli vakamatau ena yasana vakaturaga o Ra ena bogi nikua. Sa i koya na noda veitalanoa ena bogi nikua. Kevaka so na ka ni vinakata mo ni na veisemati kina se so na taro o ni vinakata mo ni taroga, ni comment se ni biuta na nomuni taro ena comment section i ra, ka rawa ni keitou na qai sikova tale, lesu tale mai na qoli vakamatau na nomuni taro ka nanumi me na qai rawa ni saumi kina vakavinaka. Sa i koya na noda veitalanoa ena bogi nikua. Ni moce mada me yacova na gauna ka tarava. Ni bula vinaka tiko.